Those controlled by the sinful nature cannot please God. Kon khan bia laga, pap laga bostu para control kuri kena ase, tai khan para Isor ke khushi kuri dibo na paribo. You, however, are controlled not by the sinful nature, but by the Spirit, if the Spirit of God lives in you. And if anyone does not have the Spirit of Christ, he does not belong to Christ. Hallelujah. Kintu apuni khan tole Pavitra Atma para hi dhori loa, cholai loa manu khan ase. Bia para, pap para dhori kena, cholai kena thaka manu nohoi. Aro jodi konba Pavitra Atma toh tai laga jivan te nai koile, Pavitra Atma para tai ke control kuri kena, dhori kena, cholai kena nai koile, he, that person, does not belongs to Christ. Etu manu tole Isor laga, Jisu Krista laga nahoi. Hallelujah. Aro bi ekta Bible verse poribo. Etu hole Romans chapter 8 verse 9 para apuni pori saile tate pabo. Ami etia porise Romans chapter 8 verse 9 te apuni porile tate etu pabo. Etia Okay, etia aro ekta Bible verse poribo mon ase. First Corinthians chapter 2, verses 14 and 15. First Corinthians chapter 2, verses 14 and 15. Ami sob nimite pori dia ase. 14. The man without the Spirit does not accept the things that comes from the Spirit of God, for they are foolishness to him, and he cannot understand them because they are spiritually discerned. Kon manu Pavitra Atma tai laga jivan te nathakibo, tai para Isor logoti para aha laga Atma, Pavitra Atma toh tai para lobole naparibo, accept kuribo naparibo. Hallelujah. Ki karne koise koile toh, tai khan toh le foolishness. Etu Pavitra Atma laga kam, Pavitra Atma laga revelation, healing, deliverance, prophecy, vision, miracle, etu khan sob toh le Pavitra Atma laga kam khan toh le tai khan kon khan mungso di ase, Atma nai, tai khan nimite pakala ekta. Hallelujah. Pakala kam hi hoi jabo. Ki karne? They are spiritually discerned. Tai khan atma di na bujia manu ase. Janibo na para manu ase. Hallelujah. Discerning power tu tai khan logot te nai. Bujibole, hongsa, misha, bhal, bia, bujibo para atma tu tai khan logot te nai. The spiritual man makes judgment about all things. Pavitra atma di thaka manu khan para bhal, bia, sob tu judgment bujibole paribo. Hallelujah. Etu bhal ase, etu bia ase, etu thik ase, etu thik nai, tai khan bujibole, janibole paribo. But he himself is not subject to any man's judgment. Kintu tai tole, pavitra atma di thaka manu khan tole, a prithibi manu pra tai opor di judgment dibole na paribo. Hallelujah. Praise the Lord. Pavitra atma thaka manu khan pra kam kuri thaka to prithibi manu pra judgment dibo na paribo. Takhan bujibo na paribo, janibo na paribo. Hoilebi pavitra atma pra kon bhorta hoi kena ase, takhan pra hongsa aro misha to bujibo paribo. Hallelujah. Isor kotha di etu koi ase. The man without the Holy Spirit does not accept the things that comes from the Spirit of God. Aji ami khan ekdam bhal pra jani lobole dorkar ekta tu ki ase koile, kon manu mungso icha di thaki ase, atma pra chola nohoi kena gaon mungso di thaki ase, etu believer, etu Christian tu hoile bishi danger di ase. Ki karne? Pavitra Atma logoti pra aha, Isor logoti pra aha laga atma tu tai lobo naparibo, accept nakuribo koi ase. Praise the Lord. Aji bishi Christian, bishi manu logote Pavitra Atma nathaka laga Christian, atma nathaka laga bishi Christian thaki ase. Etu karne tai khan pra honsa tu bi najane, misha tu bi najane, bhal tu bi najane, biya tu bi najane. Bhal ki reject kuribo, biya ki khushi pabo. Hallelujah. Bhal ase na biya ase, thik ase na thik nohoi bi bujibo napari kena confusion spirit tai khan laga jiban di thaka. Etu karne hodai right decision loi ase naki bhabibo, galti hoi jai. Right step loi ase naki bhabibo, galti hoi jabo, regret, dukh di khushi jabo. Hallelujah. Ki nimite ase? Pavitra Atma pra tai khan ki lead nakura, guide nakura nimite. Etu karne tai khan mungso pra kuntu bhal ase bhabishe, etu khushi pabo. Mungso pra ki tu thik ase bhabishe, kuntu khushi pai, etu di hi tai khan step lobo. Kali ami khan kotha kura nishina. Hallelujah. Jonah tu hoile tai Isor pra khushi pa kam tu nakore. Isor pra khushi pa jaga di nathake. Tai khushi pa jaga, tai laga mungso, tai laga feelings pra ki tu khushi pai, tai tati hi thakibo mon. Etu di hi koribole mon. Etu hi khabole mon. Hallelujah. Tati hi birabole mon. Etu karne tai laga jiban te dukh thaki ja. Etu nimite tai laga jiban te blessing nathaki ja na. Ami khan kali bi etu kotha kurise. Aji bi Pavitra Atma nathaka manu khan tu hoile Jisu Krista laga nahoi koise. Aro Pavitra Atma tu nathaka nimite manu khan tu hoile galti hoi jai ase. Dukh di khushi jai ase. Hallelujah. Pavitra Atma pra apuni laga jiban tu lead nakurise, control kuria nai koile, Holy Spirit control life te apuni nai koile, apuni laga life tu you are in danger. Apuni danger te ase jani lobi. Hallelujah. Ki karne apuni khushi pa, apuni laga feelings tu hi apuni follow kuribo. Etu tinta kisam Christian manu ase, ami khan etu janibo lage. Tinta kisam ase, ekta tu hoile kon khan ase, feelings. Tai khan laga feelings logoti thaka manu ekta ase. Feelings ki hi follow kuribo. Tai ki khabo mon hoise etu khabo, ki kuribo mon hoise etu kuribo, ki kuribo mon nai etu pra, mungso pra ki kuribo mon nai etu nakuribo. Koti jabo mon hoi tati jabo. Koti jabo mon nai tati najabo. Pavitra Atma pra lead kuria laga, Isor laga kotha pra koa laga, etu di tai khan nathakibo. Right wrong di tai khan etu najanibo. Feelings di follow kuribo. Tai laga feelings pra ki icha hoi na, etu hi kobo. Kuna koa laga bi tai kobo mon hoile ni koi jabo. Isor icha nahoile bi tai ni kobo. Isor icha nahoile bi tai ni khabo. Isor icha nohoi laga kam bi tai ni koribo. Tai laga feelings logoti thake na. Low standard. Sob pra niche na. Low standard te thaka manu Christian tu kun khan ase? Feelings follow kore. Hallelujah. Tai laga feelings pra khushi pabi koile khushi pabo. Mon tu koribi koile mon tu koribo. Khosa uthibi koile khosa uthibo. Biya pabi koile biya pabo. Biya kobi koile biya kobo. Tai laga feelings logoti hi thakibo. Hallelujah. Sob pra low standard te thaka karne etu khan ase de. Ekta group te ase intellectual. Tai khan laga intellectual. Mokos gyan. Tai khan laga mokos na. Tai khan jania. Tai khan laga mokos hisab te. Tai khan laga intellectual logoti depend kuri kena thaka. Moi khan tu jania manu ase to, lekha pura manu ase to, scientist ase to, doctor ase to, engineer ase to, medical science pra ki koi ami khan jane to. Hallelujah. Science te ki ase moikhan jane toh, moikhan porishe toh, jane toh, mokos ase toh koi kena, tai khan ki toh likhi kena ase, ki toh study kuri kena ase, etu hisab te thakia manu na ekta group ase. Etu khan hole, tai khan bi second class te thaka khan ase na. Mokos cholai kena, mokos pra jiban thaka manu. Third, ekta group ase na, faith, living by faith. Kon khan biswas pra thaki ase, etu khan toh hole high standard te, sob pra top te bira manu khan. Hallelujah. Lekha pura hobi nahobi, oh, jungle pra jonom hobi, advance jaga pra jonom hobi, oh, dangor khandan pra ahibi, artali laga khandan pra ahibi, who are walking by faith, tai khan hi aji sob pra high level te birai ase de. Hallelujah. Sob pra ucha wala standard te thaka khan toh faith, by faith thaka khan ase de, biswas pra jiban thaka khan. Hallelujah. Etu karne aji ami khan toh le faith te ase na, Pavitra Atma laga control life te ase na, intellectual logoti pra thaki ase na, feelings logoti thaki ase. Apuni nijor aji study kuri sabo lagi ase. Hallelujah. Apuni laga feelings logoti pra apuni jiban toh jai ase koile, apuni laga jiban toh nohobo. Apuni kon hobi? Apuni kiman dangor sapna pai thakibi? Apuni kiman paribo nishina thakibi? Apuni laga feelings logoti apuni jiti loa na koile, apuni laga feelings ke apuni overcome kuri ana koile, apuni success nohobo. Eku te bi, profession te bi success nohobo, biswas jiban te bi success nohobo, family te bi success nohobo. Apuni eku te apuni laga jiban toh le success nohobo. Low standard, below pra apuni laga jiban toh khotom hobo. Hallelujah. 100 level Isor pra apuni ke uthabo mon asile, 10 level te apuni jiban toh khotom hoi jabo. Niche manu laga piche pra na. Hallelujah. Etu karne aji apuni laga feelings opor te jitibo lage. Hallelujah. Feelings. Apuni khushi napai, hoile bi koribo lagise, apuni etu koribo lage. Apuni khushi napai, hoile bi jabo lagise, etu di jabo lage. Apuni khushi napai, kintu koribole tan ase, dukh ase, hoile bi Isor icha ki ase, etu apuni koribo lage. Isor icha ki ase, etu kobo lage. Apuni kobo mon ase, kintu Isor icha nai, etu nakobo lage. Hallelujah. Apuni khabo mon ase, kintu Isor icha nohoi, ami nakhabo lage. Apuni feelings opor te jitibo lage aji. Apuni success hobo mon ase koile. Hallelujah. Nahoise koile bi apuni laga intellectual logoti thaki ase na ki? Moi khan ase toh, lekha pura manu ase toh, aru royal background ase toh. Hallelujah. Ao manu ase toh, Naga bhitor te advance. Hallelujah. Apuni ke chukai dibo de. Apuni laga jiban low standard te khotom hobo de. Aji ahibi, faith pra birabi. Hallelujah. Apuni lekha pura manu ase na ki? Illiterate ase na ki? Ahibi, faith te birabi. Isor pra apuni ke cholabo de. Isor pra apuni ke uthabo de. Hallelujah. Below te nathakibo. Low standard pra apuni laga jiban toh khotom nahobo. Hallelujah. Praise the Lord. Tor di jabo de. Hoile bi aji ami khan biswas di bira na koile, Pavitra Atma laga control life di thaka na koile, prithibi di bi ami khan piche hoi jabole ase. Hallelujah. Jania manu ase to, paria manu ase to, paribo to, paribo to koi kena niche di jai jabo de. Manu laga piche hoi jabo. Piche di hi ekdam niche di. Oh, piche di jai ja, piche di realize koribo. Oh, moi kile, moi kineka hoi kena iman manu laga piche di ahishe. Oh, moi kineka hoi kena iman niche di nami jaishe. Hallelujah. Moi pra najania manu khan iman tor di jaishe. Moi pra nathakia manu khan iman tor di jaishe. Moi pra bi eku lekha pura nahoa khan iman tor di jaishe. Hallelujah. Moi ki hoishe apuni ek din yad ahibo. Hallelujah. Etu time te apuni bishi regret hoi jabo. Etu nimite aji apuni kon hobe, kon hobe? Pavitra Atma aji apuni lagi ase. Hallelujah. Ami khan age di Romans chapter 8 verse 9 di porise. Kon manu, if anyone does not have the Spirit of God, he does not belongs to Christ. Aru kon manu Pavitra Atma tai laga jiban di nai, tai tu Jisu Krista laga nahoi. Hallelujah. Apuni deacon koria nimite, apuni pastor koria nimite, apuni prayer group di thaka nimite, apuni church di ekdam bhal member hoa nimite, apuni dangor leader hoa nimite, apuni sorgot jabo, eneka likhi kena nai. Hallelujah. Pavitra Atma, apuni logoti Atma tu nai koile, apuni tu Isor laga nohoi koi ase de. Etu nimite, "Behold, I am coming soon." Revelation 22:12 te ami khan theme di kena ase. Ai, ami ahi ase de, joldi ahi ase. Kon khan nimite ahi ase? Etia Jisu Krista tu ahi kena papi manu khan nimite sacrifice kuribole nimite nahibo. Etia Jisu Krista ami ahi ase koa tu hoile kon khan logoti atma ase etu khan ke lobole ahi ase de. God is a spirit. Isor tu hoile atma ase koise. Hallelujah. And his worshippers must worship in spirit and in truth. Isor kotha di koise. Isor tu atma ase etu nimite. Kon khan tai ke worship kuribo tai khan tu atma para aro honsa para worship kuribo lage. Hallelujah. Isor tu hoile atma para aro honsa truth di worship kuribo lage koise. Hoile bi aji ki ase, lekha pora, gyan, degree, competition di hoi jai ase prithibi tu. Hallelujah. Lekha pora thaka, gyan thaka, degree bishi thaka na, porda hoi ja nimite, aji bishi church di Pavitra Atma kam na kura hoi jaise de. Hallelujah. Ki karne? Manu tai khan laga intellectual, tai khan laga efficiency, tai khan jania, tai khan paria tadi depend kore. Pavitra Atma logoti humble na kore. Holy Spirit, aya, apuni nohole ami nohobo. Ami laga jivan to apuni nohole naparibo, nahobo. Eneka yad na kore. Ami jane to, ami pare to. Oh, moi khan boria manu, jania manu, khandan dangor ase to, backing dangor thaka manu ase to, manu khan tadi thaki jaise. Hallelujah. Etu nimite Pavitra Atma para nachola laga ministers khan bishi thaki jaise de aji. Pavitra Atma nathaka laga Christian bishi hoise. Khali member khan nohoi kena leader, dangor dangor leader khan logoti bi Pavitra Atma nathaki ja laga bishi leader thaki jaise de. Hoi, mungso phali dole bisarise, porise, jani loise. Hallelujah. Kintu bishi jani kena Isor ke janibo napare, bishi nuksan ase de. Hallelujah. Prithibi laga gyan sob thaki kena Isor tu kon ase janibo napare. Isor ke depend kuribole, rely kuribole najania. Sobse nuksan dangor ase de. Hallelujah. Etu karne aji Jisu Krista ahi thaka dole atma thaka khan ke loi jabole ahibo koi ase. Kon khan logoti atma nai, etu khan chari jabo koise. Hallelujah. Jisu Krista etia ahibo thaka to magnet nishina ekta ahibo. Magnet na? Chumuk. Chumuk, chumuk na ki koi? Ao kotha de ki koi? Ya, chumuk na? Chumuk nishina ahibo de. Loha khan sob tani lobole. Hallelujah. Praise the Lord. Loha nishina thakile bi plastic khan bi tanibo naparibo. Loha nishina dikhile bi khuri pathor khan bi tanibo naparibo. Kon to loha ase, etu loha to hi chamuk logoti thoribo. Praise the Lord. Apuni chamuk ekta thori kena birabe. Bacha time di loha dina bisara time di na. Chamuk thori kena bisarise. Chamuk thori kena bandi kena, chamuk to bandi kena, tani, tani kena kinar sob di birabo na. Loha kiman ase tai thori, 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 thori kena loha thori dibo tai pra. Hallelujah. Etu loi kena loha dina di hale. Praise the Lord. Aji Jisu Krista ahibole koi thaka, Hey, sabi de, moi ahi ase, joldi ahi ase. Aji ami khan logote warning di thaka na. Aji ami khan ke khobor di thaka dole, chamuk nishina ahibole koi ase tai. Kon to loha ase, khali loha hi dhoribo de, chamuk to. Hallelujah. Isor dole spirit ase, atma ase. Atma nathaka ekta bi dhoribo naparibo de. Hallelujah. Aji ami khan loha nishina dekhai thakile bi, hosa laga loha nohoi gole, chamuk to ahi adam di. Hallelujah. Tanibo naparibo de, dhoribo naparibo. Kon tu loha ase, etu hi dhori kena tai tani kena loi jabole ase. Hallelujah. Duplicate loha khan, color paint kuri kena loha nishina bana khan, sob to chari jabole ase. Bishi kandibole ase de. Etu karne aji ami khan atma thaka laga Christian ekta hobo lage. Pavitro atma bhorta hoi kena thaka laga Christian ekta hobo lagi ase. Hallelujah. Pavitro atma nathaka laga aji Christian bhorta hoi ja nimite. Pavitro atma para control kura cholai loa laga Christian nohoa nimite nijor laga family ke bi capture kuribo napare de. Hallelujah. Nijor laga family ke bi dominate kuribo napare, revive kuribo napare. Kinaka bosti dominate kuribo ami khan atma para. Hallelujah. Kinaka pura Naga ami khan dominate kuribo aji. Nijor laga colony bi dhoribo napare. Nijor laga family bi change kuri dibo napare. Pavitro atma laga kam to pavitro atma para hi kuribo paribo de. Hallelujah. Mungso para bishi janile bi, bishi parile bi, bishi koile bi, atma laga kam to atma para hi kuribo de. Hallelujah. Hetu nimite aji pavitro atma ami khan sob manu laga jiwan te lagi ase. Hallelujah. Isor dole Book of Acts chapter 1 to ami khan pori saise bole. Tati koise, ami pori dibo sob nimite. Apuni khan Bible dhori thakise koile, Acts chapter 1. Acha, verse 4 pale ami poribole ase. Verse 4 te ami poribole ase. On the occasion, while he was eating with them, he gave them this command. Isor dole tai laga disciples khan logote kha loa khai thaka time te, takhan ki etu kotha bhal pra koi dise. Do not leave Jerusalem. Apuni khan Jerusalem na churibi de, but wait for the gift my Father promised, which you have heard me speak about. Apuni khan Jerusalem na churibi, hoilebi rukhi thakibi de. Kon to Baba pra apuni khan logote promise kuri kena rakhise, gift dibole. Kon to gift ko ase, the Holy Spirit. Hallelujah. Hetu karne, etu napa tak to Jerusalem na churibi de, rukhi thakibi de, koi kena Jisu dole tai khan logote khobor to dise. Aro koise, verse 8 te, "But you will receive power when the Holy Spirit," yeah, "but you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem, Judea, Samaria, and to the end of the earth." Apuni khan, hoilebi apuni khan takot pai jabo de. Ketia Pavitra Atma to apuni khan laga jiban te ahi jabo. Aro apuni khan Jerusalem, Judea, Samaria, pura prithibi te ami nimiti witness kuri kena jabo. Isor dole itu laga kotha takhan ki bhal pra koi kena rakhise. Hallelujah. Etu nimiti Jerusalem te jama hoi kena rukhise takhan Holy Spirit. Hallelujah. Jisu pra sorgot jai ja piche te disciples khan, believers khan, jama hoise. Takhan jama kuri kena Jerusalem te Holy Spirit mangise. "O Isor, apuni pathai dibo kowa toh gift, apuni pathabo kowa toh Pavitra Atma, another counselor, pathai dibo kowa toh moikhan laga teacher, pathai dibo kowa toh comforter, pathai dibo kowa toh, O Isor, ahibo dibi na, pathai dibi na, dibi na, dibi na." Hallelujah. Jerusalem te jama kuri kena rukhi thakise dei. Hoile bi bishi manu etu rukhibo para nai. Etu nimite ami khan toh le gahori bi sabo lagi ase, jai jai ase. Ami khan toh le bacha khan school ase. Bacha khan laga etu ase, otu ase. Ami khan toh dukan jabo lage. Ami khan toh etu koribo lage, otu koribo lage. Kheti jabo lage. Hallelujah. Kisim, kisim, kisim nimite takhan wapas jai ase. Rukhibo para nai. Hoile bi, kon khan para last tak rukhibo parise? Kon khan para last tak rukhi kena mangi thakise? Heitu khan logote Pentecost day te Pavitra Atma toh takhan laga jiban te ahi kena bhorta kuri dise. Hallelujah. Jetia Pavitra Atma takhan laga jiban te ahi kena bhorta hoi jaise, tai khan najania bhasha kowa shuru hoise. Atma di gana ga shuru hoi jaise. Tai khan takot receive korise, takot para bhorta hoi jaise. Heitu nimite tai khan toh le bhoi bi na hoise, sorom bi na hoise, mon dukh bi na hoise. Hallelujah. Mon chutu bi na kura hoise. Ami khan toh mas dhuria manu ase koi kena poila toh nijor ke bi mon chutu kuri thakisile. Etu khan bi harai jaise na. Ami khan toh bishi jania manu ase, paria manu ase koi kena bhabi thakisile bi, kunba toh na, etu bi takhan harai jaise. Etia toh Pavitra Atma para takhan laga jiban te ahi kena bhorta hoi jaise. Hallelujah. Heitu nimite takhan kinaka etia toh najani kena thaka, atma harai thaka khan kinaka jai kena uthai dibo, bachai dibo. Koti para poisa kamabo etu nohoa hoise. Hallelujah. Praise the Lord. Moi hi dangor ase toh, moi hi jania wala ase toh, moi hi khandan bhal ase toh, moi hi dangor jati para aha ase toh, dangor bosti para aha ase toh, etu haraise. Hallelujah. Moikhan toh bosti para jonom hoa manu ase toh, lekha pura nathaka manu ase toh, dukhiya manu ase toh, etu haraise. Hallelujah. Takhan laga bhoi bi sob haraise. Takhan laga bhutani bi sob harai jaise de. Kinaka atma bachai dibo? Takhan laga bhabona tu etu hoi jaise. Hallelujah. Heitu nimite takhan toh le scatter, Jerusalem te chari kena bhag kuri jaise de, disciples khan toh. Thomas toh le India tak ahise tai bi na. Hallelujah. Takhan sob Pavitra Atma pa piche de alag alag hoi kena Isor kam toh kuribole shuru hoise. Atma bacha laga kam toh kuribole shuru hoi jaise de. Aji Pavitra Atma para ami khan laga jiban te ahi kena chua nai koile, ami koti para kamabo, ami koti para labh pabo, kon logo para ami labh pai dibo? Hallelujah. Kon laga modot tani lobo ami? Kon logo di para hi ami labh pai kena ami paribo, ami pabo, ami uthibo? Hallelujah. Pavitra Atma para control kura nohoa manu ekta toh le selfishness, greediness, boastfulness, proud. Hallelujah. Abusive. Tai laga jiban te etu khan nature thaki jabo de. Hoile bi kon toh Pavitra Atma para control kuri loise, tai khan toh koti para kinaka manu laga atma bachabo? Hallelujah. Thaki thaki jabo. Tai laga dhon hali jabo. Hallelujah. Tai laga tagot pura hali jabo. Atma bachabole laga kam nimite. Aji kon family para etu host kurise? Eman khorcha kuri kena na, lakh lakh khorcha kuri kena kon etu host kuri dise? Hallelujah. Atma bachabo nimite ase de. Hallelujah. Aji Pavitra Atma apuni paise koile, moi nishina apuni preaching kuri birabo naparibo pare. Hoile bi apuni dibo paribo de. Hallelujah. Apuni dibo naparise koile bi, apuni prarthana kuribo paribo de. Apuni jai kena modot kuribo paribo de. Time dibo paribo de. Hallelujah. Jai kena gabo, gabo para manu gabo, kobo para manu kobo, dibo para manu dibo. Hallelujah. Pavitro Atma pra ami khan laga jiban te, ami khan laga family, ami khan laga church to borta hoi jaise koile, nijor nijor laga kam to jadi jabo. Hallelujah. Jhagara kuribo nalagibo. Aru Mark chapter 9 te ami khan saise koile, Gospel Mark chapter 9 verse 33 pra apuni sai jabi. Disciples khan laga majo te jhagara ulai jaise. Who is the greatest? Hallelujah. Ami khan sob Jisu laga disciple khan ase. To kon hi dangor ase? Hallelujah. Kon ke hi bishi respect kuribo lage? Tai khan etu choja choji kuri jaise. Kon pra bi chutu kuribo mon nohoi. Etu nimite tai khan jhagara ulai jaise. Ami hi dangor hobo na ki? Ami hi dangor hobo na ki? Ami logo healing gift ase. Ami logo te prarthana laga tagot ase. Ami logo preaching ase. Ami logo singing ase. Prophecy to ami koi, vision to ami koi. Hallelujah. Tai khan logote jhagara ulai jaise. Etu nimite Jisu pra hudise, "Hey, apuni khan kon manu sobse dangor hobole mon ase, sobse chutu wala hoi kena manu sob laga ardali hobo lagibo de, titia hi sobse dangor la hobo." Jisu tu tai khan logote koise. Hallelujah. Etu ki nimite tai khan logote etu laga argument tu ulai jaise, chocha chochi. Tai kon ase najane, tai khan ki kuribo najane. Hallelujah. Etu pra ekjon ekjon ke suku bi cholia thakise, ekjon ekjon logote hisab nakoria bi thakise, putani laga niyom adat bi thakise. Ami dangor ase, ami dangor ase, ami ke hi sob respect kuribo lage, ami ke hi sob pra serve kuribo lage, moi hi, aru sob pra ami ke hi importance dibo lage. Putani, hallelujah. Niyom adat bi tai khan logot thakise de. Ki nimite ase? Pavitro Atma tai khan laga jiban te thaka nai etu time te. Jisu laga piche birai thakise hoile bi Holy Spirit pra tai khan ke control kura nai. Tai khan Jisu ke jani kena accept kuri kena biya rasta, biya kha loa, biya niyom, pobichor khan charise. Aru tai khan Jisu ke jani loi kena bhal Christian hoi kena Jisu laga piche, Jisu laga kam kuri kena birai ase. Aru hoile bi Pavitro Atma tai khan ke control kura nai. Kile Pavitro Atma pathai dia nai etu time te. Hallelujah. Etu karne, Isor kam kurile bi, modu tu nakhaile bi, biya kam tu charile bi, bhal Christian tu hoi jaise hoile bi, tako thaka nai. Hallelujah. Jhagara bishi thakise. Aru tai khan tu le, ek din tu le, ekta jaga te birai jaisile. Manu khan tu le, Jisu naam, John khan pra, Peter khan pra, khetai thaka laga, Jisu laga naam pra, "Hey, biya atma, olai jabi, olai jabi," koi kena. Manu khan Jisu naam loi kena biya atma khetai thakise koise. Gospel Mark chapter 9, verse 38 pra apuni sai jaise koile tate pabo. Biya atma khetai thakise. Etu time te John pra dikhise. Eneka hoi kena tai pra rukhai dise. "Hey, rukhibi, rukhibi. Ki nimite Jisu laga naam cholai kena biya atma khetai ase? Rukhibi. Tumi khan disciples khan logote nohoi to." Rukhai dise, Jisu logote ahi kena koise, "Master, ami khan ekta jaga te jaisile, manu khan toh apuni laga naam loi kena, Jisu laga naam loi kena, Satan khetai thakise. Etu nimite moi rukhai dise de." Hallelujah. Jisu pra koise, "Kon khan ami khan ke against nakore, tai khan toh ami khan logote ase de." Hallelujah. Etu nimite tai khan ke narukhabi. Hoile bi tai khan ke bi Jisu laga naam loi kena koribo dibi, kobo dibi, jabo dibi. Hallelujah. Pavitro Atma ahi kena tai khan laga jiban te nathaka tak toh, Pavitro Atma napa tak toh disciples khan bi na jitibo para nai de. Mungso laga niyom, putani, selfishness, greediness na, etu opor jitibo para nai de. tai khan famous hoi jai ase, popular hoi jai ase. Jisu laga piche bira manu khan ase, Jisu laga piche bira manu khan ase, famous hoi jai ase. Fisherman khan bi, kisim kisim na tax collector khan, aru tai khan bi famous hoi jai ase. Etia toh tai khan bhabishe, everything should be done through us, only through us. Hallelujah. Miracle, healing, kisim kisim kisim, preaching, singing, everything should be done through us. Manu logoti pra nahobo lage. Kile tumi khan kori ase, rukhibi, rukhibi. Hallelujah. Rukhai di kena aise koise de. Ami Bible kotha koi ase de. Mark chapter 9 verse 38 pra apuni pori jai ase. Rukhai di kena aise. Jisu pra koise to, narukhabo de. Jisu laga naam loi na koria khan sob koribo dibi. Sob ami khan ki kam to kori ase. Hallelujah. Manu ke bi Isor kotha bi kobo nadibo. Isor kam bi koribo nadibo. Hallelujah. Bishi jaga te, bishi jaga te etu choli ase de. Hallelujah. Ami khan logoti prai hobo lage. Tai khan kintu nohobo lage. Hoile bi ketia Pavitra Atma ahi kena Pentecost Day te rukhi thakisile, Pavitra Atma ahi kena tai khan ke chui jaise na. Hallelujah. Bhutani bi harai jaise. Oh, selfishness. Ami hi paribo lage, ami hi hobo lage, ami hi dangor la hobo lage. Etu khan bi sob harai jaise. Ami ke sob manu respect koribo lage khan haraise. Hallelujah. Pavitra Atma pra control koria jivan Christian ekta tole bhutani nathaki de. Humble spirit. Moi hi chutu la ase. Moi hi chutu la ase hoi de. Hallelujah. Ami serve koribo, ami serve koribo. Hallelujah. Aji morning, aji morning lunch khabole jaisile. Bhat khai kena ahibo kena bhat khabo jaisile. Ami khan logote didi ekta ase, Joint Commissioner. Ami khan majo te sobse dangor la tai ase na? Thake wala bi tai, dangor la bi tai, bishi jane wala bi tai. Tai hi moi khan ke serve korise na. Hallelujah. Tai hi bhat olai de, tai hi cha banai de, pani olai de, bhega banai dibo. Bhat kha khotom hoisile, plate bi tai hi loi jaise. Hat dhola bole pani loi, ami tu bishi sorom lagise na. Aji sam pra tu ami bi half pant hi lagai kena kitchen te jai jabo. Eneka bhabi ase. Hallelujah. Pavitra Atma pra apni laga jivan tu choise koile, sobse niche wala hoi kena, servant of all. Hallelujah. Manu ke serve koribo mon hobo de. Manu laga atma nimite jivan dibole mon hobo de. Dhon pati dibole mon hobo de. Time dibole mon hoi jabo de. Hoile bi Pavitra Atma pra ami khan laga jivan te aha nai koile, sobse dangor la hoi kena harabo. Hallelujah. Manu sob logo respect, honor, respect, honor, expect kori kena, rukhi rukhi kena harai jabo. Kon bi na cholabo. Hallelujah. Kitchen bar koribo na paribo. Hoile bi Pavitra Atma receive kori kena, hallelujah, atma nimite ketia ekjon manu tole focus kora shuru hoi jabo. Tai laga dhon bi halibole morom nalagibo. Tai laga time dibole morom nalagibo. Hallelujah. Praise the Lord. Tai laga takot, tai laga jania sob tate invest kori jabo de. Etu nimite ketia Pavitra Atma tu takhan laga jivan te ahi jaise, takhan bi mungso laga bhutani, mungso laga greediness, selfishness na, sob haraise to. Dangor ase na, choto ase na, oh, jania ase na, najania na, takhan etu najania hoise. Koti atma harai ase, koti jabo lagi ase, koti, koti, hallelujah. Koti jai kena Pavitra Atma kam to koi dibo, kori dibo. Koti manu khan atma harai ase, tai khan etu hi mugos te ahi jaise. Etu karne life dise de. Disciples khan sob pra life dise de. Pavitra Atma nathaka Christian, Pavitra Atma nathaka leaders khan ekjon pra bi life dibo naparibo. Hallelujah. Tok dikdar olop ahile polabo de. Hallelujah. Hallelujah. Oh, corona virus pra ahi kena lockdown hoise. Oh, bishi reverend, pastor, missionary bishi manu ghor tala mari kena bohi jaise de. Ami taikhan ki against koria nohoi. Oh, hoile bi bishi manu pra tala mari kena bhoi pra bohi jaise. Bhoi tu koti pra ahe? Atma, Pavitra Atma nathaka nimite ahe de. Hallelujah. Doubt tu koti pra ahe? Pavitra Atma nathakile hodai doubt thakibo. Hallelujah. Mon dangor kuribo naparibo. Hosa misha janibo naparibo. Hallelujah. Moi khan putani kura laga kotha nohoi. Manu ki hisab na kura laga kotha nohoi. Special Needs Ministry lockdown kuria ek bar bi service bon kuria nai. Hallelujah. Every evening moi khan service loise. Hallelujah. Etu nimite manu khan to church jabo napare. Dukh dikdar bishi ase, bimar ase, mon dukh ase, failure ase, problem bishi ase. Koti pra jai kena prarthana lobo? Kon laga pastor logote prarthana lobo, counseling lobo, koti jai kena prarthana kuribo, bishi bisarise. Church sob to bon ase. Hallelujah. Etu karne bishi manu Special Needs Ministry te bisari ahi kena service attend kurise. Lockdown hoise, manu khan to social distancing, social distance rakhi ase koise. Moi khan to le seat pra na pungche, jaga pra na pungche, bahar te bi bohibo lagise. Ekdam thaka thaki, posna ulai kena, konthai konthai kena, gorom jaga te. Hallelujah. Ekdam tight hoi kena na. Ami khan Isor ke worship kurise. Hallelujah. Isor morom nimite ekjon bi sordi bi lagia nai de. Hallelujah. Ekjon bi sordi bi lagia nai. Colony te, colony manu khan, bosti manu khan, ketia positive detect hoi jabo, tai khan manu pra ahi kena ribbon bandi kena, hallelujah, red zone te tai khan ke rakhi loi. Kon bi bhitor jabo napare, bahar ahibo napare. Hallelujah. Tai khan ke ribbon mari kena rakhi de. Moi laga maiki moi din dole olop andhera hobo dibo, manu na dikhibo nimite na. Olop andhera hobo dibo, red zone te khusibo. Hallelujah. Prarthana kuri thakibo, red zone te jai kena khusibo, jai kena ghor pungjibo. Eku nohoi to, hobo de, eku nohoi. Dawai bi khabi, prarthana kuribi, biswas kuribi, honsar kuribi, biswas kuribi de, hobo, bhal hoi jabo. Hallelujah. Jai kena ghor pungji kena prarthana kuri diye de. Isor morom nimite. Eku hua nai de. Praise the Lord. Corona khotom hoi kena bishi manu pra ahise. Hallelujah. Corona positive manu khan bi ahise na. Apuni khan ahi kena eneka moi khan mon chutu hoi thaka time te, manu pra iman moi khan bi bhoi lagi thaka, moi khan nijor bi bhoi lagi kena thaka time te, apuni khan ahi kena prarthana kuri dia to na. Bishi khushi pai kena, corona positive khan bi corona khotom hoi ja piche te log kuribole ahise. Hallelujah. Aji Pavitra Atma ami khan laga jiban te thaka na koile, corona dole starting ase de, chutu mutu ase, eni testing kuribole patha hi ase. Bishi, kisam kisam bishi ahi ase de. Ami khan laga age de, apuni ki bhoi kuribo, apuni ki bandi lobo. Hallelujah. Apuni ki confuse kuri dibo. Etu nimite, ai, biswasi manu bishi pra khorabo de. Praise the Lord. Jiban dibo naparibo. Bhoi lagibo. Nijor laga jiban to, life to bachabo nimite takhan bhabona kuri jabo. Hallelujah. Etu nimite aji Pavitra Atma ami khan laga jiban te lagi ase. Gospel John chapter 16 verse 13 te ami khan saise koile, tate ki koise? But when the Spirit of truth come, he will lead you into all truth. Hallelujah. Ketia Pavitra Atma apni laga jiban te ahibo, tai honsa rasta te apni ke loi kena jabo. And he will not speak with his own, but he will speak what he hears from the Lord. Tai nijor khushi khushi nakobo, hoile bi kontu tai opor pra awaz hunise, tai etu hi kobo. Hallelujah. And he will tell you what is yet to come. Hallelujah. And He will let you know what is going to happen in your future. Hallelujah. What is going to happen tomorrow? Kali ki hobole ase, etu sob apni ke dikhai dibo koise de. Bhal para puri sabi. John chapter 16 verse 13 te bhal para puri sabi. Hallelujah. Etu nimite pavitro atma aji ami khan laga jiban te thaka na koile, ki to hosa ase ami khan bujibo na paribo de. Hallelujah. Etu nimite, oh, government para order dise koile, manibo lagibo, manibo lagibo. Jao, tate hi jabo lagibo. Hallelujah. Oh, etu dukh ahi ase, etu bimar ahi ase koise. Tini hole. Hallelujah. Bishi kotha manibole manu hoi jabo. Praise the Lord. Ketia corona virus ahise, biswasi manu, atma kam kuri thaka, aru manu ke hikai thaka na, prayer leader, bishi manu obedient, ekdam kotha mania manu hoi jai ase. Isor kotha etu te biswas te khara kuribo nohoi kena na. Prithibi laga niyom som, sanitizer ase koise, oh, hand glove ase koise, mask ase koise na. Kisim kisim kiman kotha mania hoi jai ase. Hoile bi Isor laga kotha para etu koise koile namania to ami khan. Hallelujah. Hodai koi pastor khan, preacher khan, hodai church te hikai, hoile bi namane, hoile bi, oh, mask lagabi koise, hath dholabi koise, sabun jolabi koise, sob manu khorcha kuri kena korise. Hallelujah. Bishi dam dam laga khorcha kuri kena sanitize korise. Bishi sanitize kuria manu khan ni morise de corona de. Hallelujah. Moi khan nishina eku najania manu, oh, Dettol sabon ekta bi kinibo napara manu khan toh moria nai de. Thola nai toh moria nai. Hallelujah. Praise the Lord. Jisu Krista laga khun para hi hath dhulaise. Jisu Krista laga khun para hi family ke sanitize kurise hodai. Praise the Lord. Prarthana para hi sanitize kurise. Prarthana para hi mask kurise. Prarthana para hi, hallelujah. Prarthana para hi treatment kurise de. Isor morom nimite aji tak bachi kena, Isor morom karne aji tak khara kuri ase. Hallelujah. Aji pavitro atma ami khan laga jiban te thaka na koile, ami khan laga family toh bishi danger condition te ase de. Pavitro atma ami khan logot thakia na koile, ami khan laga church toh le bishi danger laga condition te ase de. Kile dukh dikdar bishi ahi ase. Bhal biya hosa misha ami khan bujibo napari jabo. Etu nimite sob family ke loi kena apuni ulta di tani kena dukh te khusabo de. Sob church ke loi kena apuni, bishi manu ke loi kena apuni dukh te khusabo de. Apuni pavitro atma para lead kuria manu ekta nohoise bole. Hallelujah. Etu karne pavitro atma ami khan laga jiban te thakise bole, manu ami khan koria time te against kuribo. Hoile bi result ola time te, oh, tai koa thik thakise, tai koria thik thakise. Result ola time te prithibi manu sob para dikhibo de. Hallelujah. Atma kam kuri ja time te manu prithibi para against kuribo de. Hoile bi tate result ola time te apuni ke, apuni laga Isor kon ase manu para dikhi pabo. Hallelujah. Etu nimite aji ami khan tole pavitro atma bishi lagi kena ase na ki ho? Hallelujah. Ami khan ekbar suku bon hoi jabo na ki? Hallelujah. Praise the Lord.